Oi gobor. Guru guru de 10%. Iye, gobor. Ibe olode madi, ibe balu. Cement holo. Madi olode 80%, balu olode 20%. Te aro judi gobor thele olode, gobor olode 10% di pore. Siyen olode saraun bolibatte ai. Gobor, madi, balu, mixer guri. Madi borena processing. Iye, finally saragun hil sullungon de. Ibe olode, ibe process olode ei toledi singorani hiju haba pore. Sigon sigon singorani bole ekkano no thona. Te ugurediyo ei poly bag-o tor homba. Siyan olode hiju haba pore, measurement sene se. Te niyom olode madi 50%, balu, hi obo? Gobor. 10%, gobor olode 40%. Sedokke dinei sara pore ende bek processing-an dong, balu dong, madiyo dong, tar pore goboro dong. Ekkene olode saragun habana processing. Ei edokke toleyo haba pore, ugurediyo haba pore. Ekka habana ekka dega. Ei se guri guri singorani ekkano no thana. Tar pore ek sapta poredi ei ugure habattun se hur udibode ai. Te hur udibode ai, ei jokkene sara lagade okto sokke lagi pare. Ei je edokke habar. Ei. Finally, icche oley mage April 10 tarik judi sarale mage icche May hoi tarik aro 7 tarik na, 7 tarik mone goro. Ei 7 tarigot tare 24 din, 24 dinot ei tuturo olakke ai. Ei, ei. Thank you, Master ji. Ei tuturo olakke ai. Ei, ekkana zoom tanne dega. Ei, ei. Prai, hi hobo, 80% bacche saragun. Ei, ei. Ei. Ei Master ji, tui gella bojor jibe ranga sonomo dan gocchoj mondirot, ei mui ibe dole lageyong iyot, ei. Ei Master ji, tui gella bojor je sonon sarabo mondirot dan gocche, Malsuri mondirot, ei mui dole lageyong sibe, ei ebojor emba oyede ai, mui hub joton guri lageyong. Te gella bojor order dinei 300-to, te 170 parapang lunge, siyan mui dole poly bag-ot lagenei, prai 80% bacchon. Te jigun bagi hoito homole te ejon, sigun mone goron joro dine judi ole mane bekkun bajibak. Te suguno dine do prai gorom thaite sokkene, senotte bekkun baji no parong. Ei, ibe gelle bojor lageyonge sara ai. Ama SK Master ji dan gocche mondir bane, ei mo ibe emba oyede ai. Ei, thank you, Master ji. Ektal huji oyong. Saraboyo penei, muiyo ektal huji oyong. Te hite onyanno phol mul sara do lagele mage, bagan gole mage, sigun ama idu bejadeyo hosto. E dhoronor judi sara judi lagede oi, te minimum olode 20 bojor lage, hoito hei pade. Judi amone judi hei no paleyo, judi mondirot hiyongot judi lagele male, hoito poredi business bohut develop guri pare. Ekko sara kom pokke judi beja ole mage dangor oi male korolo tenga. Te je hono phol mul sara do haje hudu bijibo hudu hi, iyan do company-ye nejai. Te tumi hobor po, ei dhoronor sara olode bohut dam gaj, ei pittim olode ibe second dami gurinei biji pare. Siyan olode prottekke edokke bagan no, phol mul bagan no gurinei edokke sonono sara ba ranga sonon, dup sonono bagan gorana je usit age. Hitte ibe olode bobisodotte ai. Te hitte phol mul hole male beja no jai. Bijiliyo ekka ekka hudu bijibo, hama idu hono pot gaj sedokke suitable noi. Senotte master ji more idea de mui ektal huji oyo, thank you.